Naimbag arabiyo amin kakabsat. Maragsakan na makadwa kayo manen iti daytoy nga oras iti Sabado. Alas 6 ti rabii, tapno ituloy tayo ti intay panagdebosyon iti naimbag adamag. At niyan o Diyos, kuha na kaskas daw, nui matangak amin pinarswam. Mangegkot gurud, makitak bituan, ay parangarang panakabalin. Tuy kararwag inay kan kanta, anyan natanok mo. Tuy kararwag ina ikan kanta, anyan natan ukmo. Uray jay ka bakiran no mapanag mangegkut kan tati tumatayag mariknak amin iti ngatut bantay makitak ti lawag analitnaw. Tuy kararwag ina ikan kanta, anyan natanok mo. Tuy kararwag ina ikan kanta, anyan nakinatan ukmo. Numapanunod ko ti panang ted mo, anak mo matay imbaon mo. Ket ichay krus inaminin karo natay tapno, maikat basol ko. Tuy kararwag inaikan kanta, anyan natanok mo. Tuy kararwag inaikan kanta, anyan nakinatan ukmo. Intun umay manen ni Jesu Kristo, ala enak pusuk mapno trago.
agrukbaba, iti panagdaydayaw yebkas kuwa, sikan na indaklan. Tuy kararwak inaikan kanta, anyan naki natanok mo. Tuy kararwak inaikan kanta, anyan naki natanok mo. Kalpasan iti manulawas asantay ang nagkakadwa, madayaw iti apo agsipod ta, adtoy ag nagsublin iti naimbagadamag. Iti daytoy bulan iti Agosto, kaadwan kayo iti iglesia tayo katrambakan na ti bulan iti kinamapagtalkan, wano Stewardship Month. Dito yung Knox United Methodist Church, rambakan na ti bulan ti kinamapagtalkan. Kat napanunot ko, akas panakipagpaset, iti daytoy arambak. Dagiti mensahe tayo, iti tunggal rabi iti Sabado, dagiti debosyon tayo iti tunggal rabi iti Sabado, kat may papanmet iti kinamapagtalkan. Basahin tayo ti leksyon ti daytoy arabii. Salmo Kapitulo 24, versikulo 1 ken 2. Kukwa ti apo ti lubong ken amin alinaon na, kukwa na ti dagaken ti amin nga agnaed ken kuana. Binangon na iti rabaw da itadala madanom, ket iti lansad ti taaw, impasdek na ti pamuon. Kastamet manipod iti Kapitulo 80 ket siyam, versikulo 10 ket maysa. Kukwam ti langit agraman ti daga, pinarsam ti lubong ken amin alinaon na. Kakabsat, ti umunaunay a prinsipyo iti kinamapagtalkan. Wenno the first stewardship principle, ang masapul a panunutan tayo, ken kanayon tayo laglagipon, ket isa ditoy, ti Dios kukwana ti iso amin. God owns everything. Ti Dios kukwana ti iso amin. Awan, when awan, iti kukwa tayo. Amin nga dakada tayo, nagtaod amin iti Dios. Amin dagiti sanikwa, properties, kinabaknang. Isuda, nga iyan enjoy ta ita, kukwa ti Dios. Umunang kitaan tayo. Ti sangap kaparswaan, the whole of creation is God's. Kukwa ti Dios ti interno sang kaparswaan. Dahito'y lubong nga ayan tayo, kukwa na. Pinarswa ti Diyos. Pinarswa ti Diyos. Iti libro iti Genesis, saritaan na daytoy. At ti Diyos pinarswa na ti lubong, ket insaad na ti tao, ang mga iwan iti daytoy. Insaad na tayo, ti Diyos ang mga iwan, ti lubong. Saludsuden kay man kakabsat. Kasano kadi, iti panangaywan tayo. Dahito'y lubong nga intalik ti Diyos kada tayo. How do we care for this creation that God has entrusted to us? Ti Diyos, kayat na nga ipatig tayo, dahito'y alubong ngayan tayo. Ti Diyos kayat na nga iwanan tayo, dahito'y alubong ngayan tayo. Ti Diyos kayat na
nga aramidan tayo amin akabailan tayo. Tapno masalwadan dahito alubong ngayon tayo. Isula ang tigi mapaspasama kita. Rak-rak-raken tayo. Perperjen tayo. Dahito'y napintas alubong. Mamin ano nga may palagip ka na tayo. Saan tayo nga agpukan kayiti kay kayo nang runa dagita dati kabakiran nga manyat mapaspasamak laging ditoy laging dijay katinton dumteng iti napigsa atudo dumteng ti bagyo amin dagiti kay kayo anaputed ija bantay ija kabakiran mayanod amin bumabada mayano day na ti karayan kat isuda iti mangsara kay iti pagayusan ti karayan aglayos dagitoy atroso dagitoy kay kayo dadakkel isuda iti mangperdi kadagiti rangtay no may tupa dagitoy gaputan na piggas ti ayos ti karaya. Resulta na layos itoy layos si Jai. Ket no adda dakkel alayos adu ti biag ang mapektaran biag ang mapukaw. Agiwara ti basura uray sa dinulatan ti Diyos, insaad na tayo ang mga iwan, manghipateg, dahito'y napintas asang kaparsuan, napintas alubo. Agsipot na ti Diyos, kukuha na dahito'y. May kadwa, ti Diyos kukuha na, san lang nga ti sang kaparsuan, san nga ti lubong, pati, bagi tayo. God owns not only this beautiful world, God also owns you. He owns me. He owns all of us. Kukuha na tayo amin. Tibagi tayo, sanikwa tayo, salunat tayo, kinabaknang tayo. Katno kukuha na tayo, rumbang laeng, nga idaton tayo, tibagi tayo, biyag tayo, sanikwa tayo, panawan tayo kankwan. Nga manya kaditar aramidan tayo. Imbes nga daton tayo, tibagi tayo, biyag tayo kankwan na. At adamot nga aglabsing tayo, kay ti pagatan na. At adamot apilyan tayo ti agbasol, kankwan na. He owns us. And therefore, we ought to abide, to follow His words. He owns us, including our properties. Kukuha na tayo grama, nagiti sanikwa tayo, kinabaknang tayo. Gapuna rumbeng, nga aramadan tayo, ti kinabaknang tayo, nagiti sanikwa tayo. Apagdayaw kankwa na. He owns us, including our time. Kukuha na tayo graman, ti panawan tayo, oras tayo. Gapuna aramatan tayo, ti oras tayo. Agpaikan kwa na. Saan ket agpaay ti sabali. Ti Diyos, kukuha na ti lubong, kukuha na ka, kukuha na tayo. Aywanan tayo na ito lubong. Idaton tayo mat, ti so amin tayo kankwa na. Awisan kakabsat. Idaton mo, ti bagim, ti sanikwam, ti biyag mo, gan Kristo ita. Agkararag tayo. Madayaw ka o Diyos,
Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Agsipud ta, pinalagipan na kami. Ako kam dayto alubong nga ayan mi ita, ket intalik mo dayto alubong kada kami tapno aywanan mi, salwadan mi. Pakawanan na kami, no saan mi at tinungpal, ti pagetam, agpait ti lubong ken para kada kami. Pakawanan na kami no saan kami nagbalin ang mapagtalkan iti dayto alubong nga ayan mi. Doon iti didigra nga imay ka na umay ka na kami. Gapo iti san mi panang salwat to lubong. Pakawanan na kami. Pakawanan na kami matno. Saan mi abigbigan at tibagi mi, biyag mi, sanikwami ken panawon mi ket kukwam. Aramatan na kami wapo. Aramatan na kam kadi. At pasakop kami kan kaita. Idaton mi tibiyag mi. Idaton mi agraban sa nikwa ken panawod mi kan ka. Awatan na kami. Ti daytoy rabii aywanan na kami, salwadan na kami, bantayan na kami. Kay ti amin ang masakit itawapo dawatag ti panakaagas agpay katakwada. Kay ti agkasapulan ipaay mo. Titulong ka nakwada. Kay ti agladladingit, ipaay mo, tililiwa ka nakwada. Ti parabor kan pamendisyon, isongar ti paay mo. Kalag iti aming anak mo, iti daytoy. Daytoy nga oras, ti daytoy rabii. Tinagan mo Kristo. Amen. Maminsan pa'y kakabsat, madayaw ti Apo, iti panagkakadwatay manen, iti daytoy nga oras ti Sabado. Oras iti alas 6 ti Sabado. No, nabendisyonan kayo. Gapu kay iti ministries ti iglesia tayo. Nang runa ti ministries iti NACS, United Methodist Church. Ket kayat yung nga ibingay dayta bendisyon, iti iglesia ken sabsabali. At tuy kakabsat ti GCash ken bank accounts ti iglesia. Mabalin nyo lahat agi-transfer ka na ito Ngayon pakabuan na kami, doon narami dyo dayta, tapno mabalin mi, nga may record kan bigbigan, tinagan nyo. Kastamat, mabalin nyo iti, agi padala iti stars, para iti, daytoy, a video kan ti daytoy a panagdaydayaw. Ken, like, and share, daytoy, panagdebosyon, iti Rabit Sabado. Naimbag arabiyo kami kada kayo aming kakabsat. Ti Dios ipay na ti bendisyon manen kada kayo ta. Amen. Amen.